Ikintu tucita uko kiri, igiti ni igiti, ibuye ni ibuye. Nibareke kuza kudutamika amajambo yo kuturenganya no gushaka kudushira mu yindi situation. Ejo bundi bavuga yuko turi intambamyi ku mutekano w'isi, tukama kuri agenda ya Nations. Ndabahaye kaze yambo mwese mubandanya mudukurikirana. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke ukoresha ururimi rw'igifaransa, ufyonde s'abonner, amakuru aje aragushikirako igihe. Amakuru rero agezweko ariko aravugwa ni inkuru z'ukungene Alain Guillaume Bunyoni aho aboheye mw'ibohero rikuru rya Gitega yoba yararungikiye Varisito Ndayishimiye ubutumwa bugufi, ubutumwa bw'amajwi yagiye arungika yifashishije itelefone ngendanwa. Ivyo ni bishasha, ntago turiko turavuga burya butumwa yarungitse mu myaka yaheze aho Varisito Ndayishimiye yategetse ko ajya gukogwa imisako itandukanye, Bunyoni agafatanwa amatelefone, agafatanwa amasimukadi canke amakarite simu, n'inyuma noneho ni muri uyu mwaka muri aya mezi ubwo Varisito Ndayishimiye yariko arizihiza canke arishimira ko amaze ahejeje imyaka 5 atwaye igihugu c'u Burundi, Bunyoni nawe yarikoze guca yikora mu gahogo arungika amajwi ayarungikira Varisito Ndayishimiye amukeza ku myaka 5 amaze atwaye igihugu. Usivye ayo majwi Bunyoni yoba yararungikiye Ndayishimiye Varisito, haravugwa ko kandi hari n'ubundi butumwa bugufi bwanditswe buzwi nka message yaciye arungika zitandukanye, harimwo amajambo akomeye cane ngo yoba yateye Varisito Ndayishimiye ubwoba. Gushikamangaya umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yasubiye gutangura kugira ubwoba. Yarazi ko yakoze ibishoboka vyose ku buryo arinda ko Bunyoni, General Alain Guillaume Bunyoni uri mw'ibohero atazosubira kuronka akaryo ko yovugana n'abari hanze y'ibohero. Ariko bijanye n'ibiriko biragenda vyibonekeza ku rubuga hanze, ngo biraboneka ko General Alain Guillaume Bunyoni avugana cane n'abagenerali bari hanze mu gihugu, abagenerali bakorana cane na Bunyoni, kandi ko abo ari abasoda bakomakomeye cane. Varisito Ndayishimiye ngo yoba yasubiye kurungika abandi bagenero yizigiye cane, ariko nabo ngo abashirako batazinanye kugira ngo umwe umwe agenzure mugenzi we canke agenda aracunga mugenzi we mu gihe bari bagiye gusaka kwa General Alain Guillaume Bunyoni aho apfungiye muri iryo bohero rya Gitega. Ibintu biraboneka ko bibandanya gukomera, ubwoba ni bwose kwa Varisito Ndayishimiye. Hariko haribazwa ukungene Bunyoni akora kugira ngo aronke izo telefone ngendanwa zimushikire mw'ibohero. Ni mu gihe abo General Major Varisito Ndayishimiye ashirako bose aba yadadiye agapfunga akadedeza kugira ngo Bunyoni atazobasha kuronka akaryo kukungene ashobora kuvugana n'abo hanze canke ashobora kuronka uburyo yoronka ibikoresho vy'itumatumanako ngaho mw'ibohero. Ariko biraboneka ko vyanka bikanka, Bunyoni agatunka akaronka amatelefone ngendanwa buhoro buhoro kandi bimworoheye, ku buryo hibazwa ukungene izo telefone zishikayo bikayoberana. Bunyoni ngo yoba aho aherereye mw'ibohero muri kino gihe ari akaryo keza ngo yoba yararonse ko gutunganya no gutegura imigambi yiwe yibereye mw'ibohero. Arabona ko ngo haba hari umwanya mwiza wo gutegura, akavugana n'abagenerali akababwira ivyo bagomba gukora, ukungene bagomba gutegura ikibuga, ukungene azokugwa mw'ibohero n'igihe azohavira, kuko ngo ntiyohita ava mw'ibohero, kuko avuye mw'ibohero vyomusaba ko yoja hanze, yohunga igihugu. Ariko ngo ariko arategura ukungene azasohoka mu gihugu mw'ibohero agahita akora kudeta nk'uko biriko biragenda bivugwa, akazova mw'ibohero aja ku butegetsi. Ivyo vyose bikaba vyateye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ubwoba bukomakomeye cane, bikaba biboneka ko arara ntibuca akibaza ibigiye kumubaho, na cane cane ko Varisito Ndayishimiye abandanya kugenda aronka ubuhanuzi butandukanye bumubwira ko yoba agiye gupfa, bumubwira ko mu gihugu c'u Burundi hoba hagiye kuba intambara, bumubwira ko hoba hagiye kuba impinduka mu butegetsi. Varisito Ndayishimiye akama yibaza izo mpinduka mu butegetsi zizoshika gute, na cane cane ko we ata mpinduka ariko arategura, ata matora ariko arategura vuba aha muri uyu mwaka. Amatora azoba mu mwaka w'2027. Ivyo vyose rero bikaba biteye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye icoba gikomakomeye cane, biboneka ko anikeka ko rero ubwo butumwa Bunyoni agenda amurungikira ari mw'ibohero bufise ico busiguye ku buhanuzi Varisito Ndayishimiye agenda aronka umwanya ku mwanya. Tuvuye kandi kuri iyo nkuru ya Generale Alain Guillaume Bunyoni, reka dusimbire ku bwoba buri mu ntara ya Bujumbura mu gisoda c'u Burundi mu bijanye n'umutekano. Varisito Ndayishimiye ari kumwe na Generale Prime Niyongabo baraye bafashe ingingo yo kwimura bimwe mu bigwanisho bikomakomeye cane. Ivyo bigwanisho vyaciye vyimugwa vyavanwe mu Bujumbura bijanwa kuba bibitswe i Gitega. Bamwe rero mu banyapolitike n'abandi basesangura ibijanye n'umutekano w'igihugu ngo biraboneka ko hari ubwoba bukomakomeye cane. Ivyo navyo bikaba bimwe vyavuye ku makuru yatanzwe n'iperereza, amakuru yavuye mu gisoda c'u Burundi. Hoba hari icoba gikomakomeye cane ko ibigwanisho bikomakomeye cane biriko biravanwa mu Bujumbura, kuko biteze ko hari imigwano ikomeye cane ishobora kuba igiye kubera muri Uvira, ngaho muri Kongo y'ubumanuko, mu Kongo y'ubuseruko, mu bumanuko bwayo mu gisagara ca Uvira. Bikaboneka ko iyo ntambara ishobora no kwadukira ibikorwa vy'u Burundi ikajabuka rubibe bakurikiranye abasoda, kuko biraboneka ko iyo ngwano batazoyishobora, batazoyitsinda. Arizo mvo zatumye batangura kuhungisha, kwimura ibigwanisho bikomakomeye cane bakabijana ku mugwa mukuru wa politike i Gitega. Bamwe baravuga ko ababibonye ingendo zari zahagaze, imihanda, amabarabara yugawe, yafunzwe kugira ngo habandanye hakorwa ico gikorwa co kwimura ivyo bigwanisho. Ariko abategetsi bo ntibavuze ko ari ubwoba bafise, ahubwo batanze ko imvo biriko birimugwa ngaruko hagiye guca ibarabara ry'indarayi ngo ritazogira ico rihungabanya. Hari bimwe mu bijanye n'ibitoro, ibikoresho vy'ibitoro baciye navyo bavyimura, barabitwara babijana i Gitega, babivana mu Bujumbura. Ivyo biraboneka ko rero ubwoba ni bwose cane cane muri Bujumbura, Meri Bujumbura, Rirare, cane cane intara zegereye ngaho muri Uvira mu buseruko bushira ubumanuko bw'ico gihugu ca Kongo mu gisagara ca Uvira. Mwarumvirije ko inyeshamba abagwanyi mugabo baciye baba bahagaritse imigwano, ariko ngo biraboneka ko noneho ko ku makuru ariko aragenda avugwa ko hagiye kubera isibaniro, imigwano ikomeye cane. Hari n'umukoroneri Sirasi, koroneri Sirasi yaratwaye, yari mu batwaye ingabo muri Kongo nyine w'Umurundi, ngo yoba yarasiwe muri iri joro, yoba yarasiwe muri Uvira. Mu makuru tuza kubatohoreza iyo nkuru nayo tukaza kuyibabwira uburyo iyo ntwazangabo iri ku rwego rw'ipeti rya koroneri yoba yasize ubuzima muri iyo migwano iriko irabera ngaho muri Uvira. Wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke se woba ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda s'abonner, hama ugaca uja ngaha iburyo ugafyonda nuko ako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane, ndabikebanuye.